peqataaffigisinnaavara. Inuusuttuaqqat tamatta oqartussaaqataaneranni sunniuteqarnerulissapput, qinersisinnaanermummi ukiorititaq 18-iniit 16-inut appartinneqassasoq Inatsisartuni ilaasortap siunnersuutigaa. Inuusuttullu qinersisinnaatitaalerusupput. Assersuutigalugu 17-inik ukioqarlunga malinnaagama. Taava qinerserusukkaluarpunga kisianni qinersisinnaanngilanga 18-iliineqannginnama qinerserusukkaluarlunga. TV-kkut nutaarsiassat aallartipput, isiginnaarluarisi. Siullermilli Naalakkersuisut akitsuusersuinissamut siunnersuutaanut oqallisaaqisumut tunngasoq aallarniutigissavarput. Ikummatissap akiata qaffannissaanut innuttaasut annilaangassutissaqanngillat, orsussammi akia qaffanneqassanngilaq, aningaasaqarnermut naalakkersuisoq innuttaasunut eqqissisaavoq. Ikummatissap akia. Naatsorsuutit malillugit nikissanngilaq. Ikummatissap akia pilersaarutit malillugit ukiup naalernerani akikillisussaagaluarpoq. Akili apparnagu akitsuusersorniarneqarpoq, taamaasilluni maannamut akiusoq allanngortinnagu akitsuusersuinikkut isertitsissutiginiarneqarluni. Tassa isumaqatiginninniarnermi taakku 60 millionit sipaarutissaagaluartut taakku akitsuutitut landskassemut ikineqassasut aalajangersimavugut. Ikummatissanut akip qaffannissaa tusarliunneqarmat innuttaasut ernumasimaqaat. Soorunami milliterisariaqassuunga sunilluunniit. Aamma pisiniarfiliartarnerit aamma ilanngartariaqassapput. Umiatsiaat sillimaserneranut aamma akilersuivugut, sorpassuit tamakkununnga eqquissooq, aningaasartuuteqarneruliinnarnikkut benzinimut. Paasisinnaavigimmi inuit tupanneq? Tassa paasisinnaalluarpara tupannera, kisianni aamma oqallinnermi tunngavissaq eqqortoq atorneqartassasoq immaqa siunissaq eqqarsaatigalugu ilinniarfigineqarsinnaalluarpoq assigiinngitsunik. Nunarsuarmi ikummatissap akia nikerartuarmat Naalakkersuisup tamanna aamma innuttaasunut eqqaamaqquaa. Soorunami qulakkiivinneqarsinnaanngilaq nunarsuarmi pissutsit apeqqutaasut, aamma uulia akia taavalu aamma dollarip naleqassusaa apeqqutaalluinnarpoq, kisianni massakkut taamatut isikkoqartillugu siunissaq qaninneq ungasinnerulaarlu uulia qaffakkiartornissaata akia oqariartuutigineqarpoq kikkunnit tamanit taanna pinavianngitsoq. Tassa innuttaasut ersissitissaqanngillat uuliap akiata qaffannissaanut. Taamatut isikkoqartillugu ernumassutissaqartutut peqqutissaqanngillat. Polar Oil uuliamik pisinissamik ukiaru isumaqatiginninniuteqassasoq Naalakkersuisunit oqaatigineqarpoq. Kalaallit kalaaliminertornerulissapput. Naalakkersuisut akitsuusersuinissamut nutaami neqit nunanit allaneersut akitsuutaat marloriaatinngortinniarpaat. Matumani kalaalimernit tunisaanerulernissaat aamma anguniarlugu. Kalaallit Nunaanni Brugsenni nunatsinniit neqinik tunisaqarnerusukkaluarpoq, pisortalli malittarisassaat aporfiupput. Kalaalimernit pisisartunit piumaneqaraluarput. Akikinnerulissappat qanorsuaq qujanartigissuaq. Taava periarfissaqalernerullugu immaqa kalaallit namminneq uagut pitsini kangerluarnerulernissaq. Pisiniarfiilli nunatsinniit neqinik pissarsiniartarnerat malittarisassat sukannerneri pissutaalluni ajornakusoortarpoq. Vi må ikke bare købe direkte fra fangeren, ligesom Piniartuniit toqqaannartumik piseqqusaanngilagut. Naak tamanna akunnittarfinnut, atuarfinnut napparsimaveqarfinnullu periarfissaareeraluartoq. Akuerineqarnissamut allatorluinnaq malittarisassaqartinneqarpugut. Nioqqutissallu pissarsiariniarnerinut tamanna annertuumik aporfiliisarpoq. Brugsenni ilinniarsimasumik neqarniaqaraluarpoq. Ilaatigullu soorlu tuttut umimmaallu neqai toqqaannartumik piniartunik pisiarerusuttaraluarpaat, malittarisassalli aporfiliipput. Det er meget sværere at Eqquutsinniarnerat ajornartorujussuuvoq. Neqillu soorlu tuttut umimmaallu pisisartutsinnut neqeroorutigerusutaraluagut, taamaalilluta naammattut pissarsiarisinnaaneq ajorpagut. Nunattalu pissarititai atorluarneqarnerunissaat politikkikkut sulissutigineqaraluarpoq, ilaatigut neqinut tikisittanut marloriaammik akitsuutit qaffannerisigut. Oqariartuutigineqartarnikoq ukiorpanngortuni avataaninngaanneersut neqit akitsuuserneqartarnissaat annerusumik nunatsinni pissarititaasut neqit nunatsinninngaanneersut annerusumik atorneqalernissaannut una aamma aqqutissatsialattut isigineqartariaqarpoq. Neqinulli tikisittanut akitsuutitigut qaffaaneq kalaaliminertornerulernermik kinguneqarnavianngitsoq pisisartoq isumaqarpoq. Taamaaliorniaranik kalaallit nerisassaataat arlaatigut pitsanngorsaavigisariaqassavaat atuisartunut tigoriaannanngornerillugit akiiliinniit nalimmatserlugit ullumikkut. Piniartunik toqqaannartumik tuttunik umimmannillu Brugsenimiit pisinissamut periarfissaqarusukkaluarput. Så vil vores mulighed for at skaffe grønlandske kødprodukter blive meget større. Kalaallit Nunaanniit neqinik pissarsisinnaaneq annerujussuanngussagaluarpoq, ingammik soorlu tuttut maani Nuummi allanilumi silatinnguatsinniittut. 941. Upernaviup eqqaani Siggumi piniartut umimmaat nunamut qimaannarsimagaat paasineqarmat pisoq ilungersunartutut akuerineqarsinnaanngitsutullu piniarnermut naalakkersuisumit qisuariarfigineqarpoq. Umimmaat aallaaneqarsimallutik toqungasut, qimaannakkat, ilaallu ilivitsuutillugit qimanneqarsimasut piniarnermik nakkutilliisup Upernavimmeersup naammattoorsimavai. Piniarnermillu nakkutilliisup takusai narrujuumminarsimaqisut piniarnermut naalakkersuisoqarfimmi immikkoortortaqarfimmi pisortaq Nuka Møller Lund oqaluttuarpoq. Unioqqutitsisimasutut pasisat inuttarsinneqarput, suliarlu politiinut ingerlateqqinneqartoq aamma ilisimatitsissutigineqarpoq. Qaanaami imermik saviminermik seqummakulik mianersoqqussutigineqarpoq. Erngup septembarip qulingiluaani misissuiffigineqarneratigut imeq savimineeqqat sequnnikuinik akoqartoq paasineqartoq Qaasuitsup Kommuniani upalungaarsimasut pisortaat Bjarne Gregersen allappoq. Erngup imertakkap savimineeqqat sequnnikuinik suli akoqarsinnaanera suli ernumassutigineqarmat inassutigineqarpoq kaffiit aqajarussaanut assigisaannulluunniit imeq kuutseqqaarlugu imerneqartassasoq. Savimineeqqat sequnnikui imermut ilaatillugit igaanni inalukkatigut annertuumik akornutissarsisoqarsinnaavoq. Inatsisartunut kommunalbestyrelsinut nunaqarfinni aqutsisunut taamatullu ilagiit sinniisaannut qinersinissamut 18-ilereersimasuusariaqarpoq. 16-inilli ukioqalernermiit qinersisoqarsinnaanngornissaa Inuit Ataqatigiinniit maanna siunnersuutigineqarpoq. Tamannalu pillugu suleqaterput Sivert Olsen maannakkut Inatsisartut ataatsimiittarfianiippoq. Siiva, siunnersuut ilaasortanut qaqinneqareerpa? Aap, siunnersuut Inatsisartunut qaqinneqareerpoq. Kisianni maani inersuarmi suli oqaluuserineqanngilaq, tassami Inatsisartut ataatsimiillutik aallartissapput aatsaat septembarip 25-ani. Siunnersuutigineqartorlu novembarip pingajuani siullermeerneqaqqaartussaassalluni. Maani Inatsisartuni ilaasortat 31-usuni maannakkut inuusunnersaalluni ilaasortaavoq Inneq Kielsen, Siumut. Taanna siorna novembarimi 21-innarni ukioqarluni qinigaavoq. Qinersinnaatitaanermut ukiorititap 18-ininngaanniit 16-inut appartinneqarnissaanut inuusuttut qanoq isumaqarnersut atagu tusaqqaalaariartigu. Isumaqataaffigisinnaavara. Uanga isumaqataaffigerpiarsinnaanngilara. Isumaqataaffigisinnaavara. Taanna isumaqataaffigisinnaavara. Ajorunanngilaq, nuannerunarpoq qinersissaagaluarpunga. Ajorissanngaluarpara. Ajunngilaq. Misilissagaluarpara. Illimmi? Aamma ajorissanngikkaluarpoq. Soqutigisarinngilara. Ukua inuusuttut siunnersuut amerlanerussuteqarlutik isumaqataaffigaat. Soormi taava? Inuusunnerminngaanniit politikkinut malinnaaleraanni aamma qinerserusunnarsisarami assersuutigalugu 17-inik ukioqarlunga malinnaagama. Taava qinerserusukkaluarpunga kisianni qinersisinnaanngilanga 18-iliineqannginnama qinerserusukkaluarlunga. Inuiaqatigiinnut tunngatillugu. Tamatuma missaani ukioqarluta tamatumunnga pulasinnaavugut. Soorlu. inuiaqatigiinnut malinnaalerluta taava taaseqataarusukkaluarluta, taaseqataarusukkaluarlutik immaqa periarfissaqanngitsut. Uanga meeraagallarama anaanaga qinersileraangat ilagisarnikuuara qinersisup krydsiliillunga, soorlu uanga nuannarisorujuara. Amerlanerit qinersisinnaassammata. Taava qinerserusutarama taamanilu uanga qinersisinnaanangalu. Inuusuttulli akornanni ataaseq siunnersuummut isumaqataanngilaq. Pissutigalugu soorlu imminut qiviassaguma taamani 16 ukioqarallarama ilisimasaqarpallaarnangalu soqutigisaqarpallaannginnama politikkinut, taava aamma ilimagigakku immaqa allat 16 ukiullit aamma immaqa taamaassasoq. Inatsisartuni ilaasortaq Ilimanngiup Bianco Inuit Ataqatigiit maani inersuarmi isersimaqatigaa. Ilimanngiup qinersisinnaasut ukiui 18-iniit 16-inut appartinneqarnissaanut Inuit Ataqatigiinni siunnersuutigaarsi. Sooruna? Tassa tamanna oqartussaaqataanera ineriartortillugu taavalu misilittakkat, nunanilu allani misissuinerit takutimmassuk inuusuttut piareeriartuaartut peqataanerulernissaannut. Uagullu isumaqarluta peqataanerulernikkut aamma akisussaaqataaneq taanna annertusiartorsinnaasoq, taamaattumik siunnersuut una sassartipparput. Sumut iluaqutaassava? Tassa akisussaaqataaneq eqqaareekkattut taavalu inuusuttut peqataajumassusaat annertusiartortikkumallugu taanna taavalu oqartussaaqataanermi, qanoq misilittakkat immaqa annertusiartortillugit ingerlallualernerusinnaagatta, qinersisarnerit eqqarsaatigalugit ilaa massakkut qinersisarnerit annikipput, tassuunalu immaqa annertusiartorsinnaanera takorloorlutigu uagut. 16 ukioqalernerup nalaani tassa inuttut sunneruminarseruttulertarpugut, taavalu aamma suli inerivisimaneq ajorpugut. Tamanna aarleqqutigineqarsinnaanngila? Uagut taamatut isumaqanngilagut. Inerisimajartorneq ullutsinni atuuppoq aamma inuusuttut isumaat ersarissiartortut malunnartorujussuuvoq taavalu ilinniartut sulisartullu inuusussiartuinnarlutik, taanna immaqa ernumanaatajunnaarsinngilaq. Siunnersuut akuerineqassagaluarpat, tassami aappaa aatsaat taasissutigineqartussaassaaq. Kisianni matumani inersuarmi nunatta naalakkersuinikkut aqunneqarnera inuusuppallaanik aqunneqalissappat, tamanna aarleqqutigineqarsinnaannginnerluni. Tassa siunnersuut una eqqartorneqarnerani tamakku aamma eqqartugassat ilagissajunnaarsivaat kisianni takorloornanngilaq inuusuttut peqataalerulerneraatigut utoqqasaat puigorneqarnissaat. Taakkumi misilittagaqarluarput taavalu qullersaat ilaanniittuarlutik naalakkersuinikkut aaqqissuussinermi. Ilimanngiup Bianco Inuit Ataqatigiit, qujanaq apersorsinnaagakkit. Alcalde, lo decíamos, un lugar muy turístico, se podría decir un Chilemi nunap unnuaq sajorujussuarnerata kingorna inuit millionit sineriammiittut kangisinnerusumut qimarngunneqarput. Nunap sajunnera Richterip uuttuutaa malillugu 8,3-mik sakkortussuseqarsimavoq. Tamatumalu kingunerisaanik inuit ikinnerpaamik arfineq-pingasut ajunaartut maannamut paasineqarpoq. Chilemi ukiuni tallimanngortuni aatsaat taama sakkortutigisumik nuna sajuppoq. Kinguninngualu malerujussuit takkupput, ilaatigut 4,5 meteri pallillugu portussuseqarlutik. Pero pensábamos que era una salida de mano, nada más. Isumaqarluta imaq qullangaatsiaannarsimasoq, kisianni taamaanngilaq. Sissangaatsiarsuaq ikaniittoq mallit anguaat, angut una ungasinngisaani najugaqarpoq, pigisanilu tamarluinnaasa annaavai. La esquina de la playa ya, perdió todo. Qimaasunut EU-miit agguataarneqartussanut tunngatillugu Danmarkimi naalakkersuisut namminneq piumassutsiminnik qimaasunik tuusintit angullugit amerlassusilinnik akuersinissaminnut piareersimapput. Nunanut allamiunut nunasisunullu ministeri Inger Støjberg tusagassiortunik katersortitsinermi taama ilisimatitsivoq. EU-kommissionip siulittaasuata Jean-Claude Junckerip nunat EU-mut ilaasortat qimaasut 160.000-it agguataarnissaannik qinnuigimmagit ministerip taassuma ataasinngormat Bruxellesimut ataatsimiigiarnerminut atatillugu oqaatigigaluarpaa Danmarki taakkua ilaannik tigusaqassanngitsoq. Qimaasunik akuersinissap nammineq piumassutsimik tunngaveqarnera aammalu qimaasut EU-kkoortumik agguataarneqarnissaannut Danmarkip peqataanissaanik pilersaaruteqartoqannginnera Støjbergip Løkkillu naqissuserpaat. Kaffisorniartarfik manna Filippineriniittoq isiinnarlugu allaanerussuteqarunanngikkaluarluni immikkoorteqarpoq. Autismeqartummi qulingiluat tamaani sulisinneqarput. Café Puzzlep piginnittaata Isabella Canoyip Aqqalussani autismeqarmat autismeqartullu mattusimatiinnarnagit inuiaqatigiinni peqataatikkusukkamigit cafémi sulisittarpai. Tamaani suligaangamik ikiorteqartarput. Sulinertilli nuannarilluinnaraat qularutissaanngilaq. I feel happy because it's Sulisinnaagama assut nuannaarpunga. Allamullu umimmaat 19-it ivittuut eqqaani katersorneqariarlutik Nanortallip ungasinngisaanut kangerlummut Sermilik Kujallermut siorna aggustusimi nuussorneqarput. Juunip qaammataani piniarnermut nakkutilliisoqarfimmit takusarneqarput. Takusaanerat pillugu paasiniaavugut. Nukippassuit atorpaat. 19-eriarlutik Usisumut umimmannik assartuipput. Ukiup ataatsip qaangiunnerani umimmaat 19-it nuussorneqarneraniit nussueqataasoq pissangaqataavoq. Eqqartuinnavipparput aamma taakkuulluta angaleqatigiinnerit katersueqataanikut. Ippassamut allaat eqqartorparput. Taakkua uumasi nersutit qanamut taama ipput. Apeqquterpassuit pisarput. Piaqqiseqarsimanerpoq. Juunip qaammataani piniarnermik nakkutilliisoqarfimmiit umimmannik inissiivigineqarsimasoq alakkarterpaat tupaallatsinneqarpulli. Immaqa 30, 40 kilometer tungaanut ingerlaarsimasut ilimagigaarput. Naatsorsuutinninngaanniit allaanerulaartumik angalasimapput. Nanortallip ungasinngisaani marluk takuneqarput. Siullermik tammaassimavaat sunaaffalu kimmut ingerlaarsimasut kimmut kujammut maannakkullu tassami juunimi illoqarfiup ungasinngisaani takuneqarlutik marluk ilimagineqarluni sinneri ungasippallaanngitsut. Umimmaalli Nanortallip eqqaaniittut eqqissisimatinneqarallassapput. Pilersaarusiornera soorlu piniarnissaat eqqarsaatigalugu qaqugussinnaanersoq apeqqutaassaaq soorunami maannakkut ukiuni aggersuni akornusersorneqanngippata amerliartornissaat qaninnerussaaq. Assukuluup eqqissisimatinneqarnissaa kissaatiginarami aamma ukiorpassuarni taakkunani immaqa ukiut qulit ikinnerpaani. Taamaakkami kujataamiaqatikka taamatut aamma isumaqarnissaa kissaatiginaqaaq. Nutaarsiassaatigut taakkuupput, silamik ilimasaarut saqqummiunneqalerpoq, unnussiorluarisi.